Майы мӕйы нӕ республикӕйы хицауад расидтис конкурс «Лучшая муниципальная практика», зӕгъгӕ. Артаг, энергетикӕ ӕмӕ цӕрӕнуӕтты коммуналон хӕдзарады министрад та курдиӕттӕм ӕркастис. Хуыздӕр ӕмӕ егъаудӕр цалцӕггӕнӕн куыстытӕ чи бакодта, ӕнцонфадат цардыуаджы уавӕртӕ чи сарӕзта, уыдоны банымадтой хуыздӕртыл. Конкурсы архайджытӕм кастысты дыууӕ къӕпхӕнмӕ гӕсгӕ – горӕттӕ ӕмӕ хъӕутӕ. Хъӕуты хсӕн хуыздӕрыл банымадтой Хъобан. Цӕй руаджы, уый зоны нӕ уацхӕссӕг Хуасдзауты Алинӕ. Бавдӕлд ӕмӕ алӕмӕты ӕрдзы хъӕбысмӕ атагъд кодта. Хъобаны скъола рагӕй базилинаг уыд, йӕ къултӕ ӕмӕ цар ӕркалдысты. Иу рӕстӕгӕй сӕхгӕныны фӕнд дӕр кодтой, фӕлӕ хъӕуы администрацийы сӕргълӕууӕг Дзуццаты Тамерланы ныхӕстӕм гӕсгӕ, ӕнӕ скъолайӕ хъӕу куыд хъуамӕ баззайа. Фарон сын фӕзынд фадат бӕстыхай бындуронӕй сцалцӕг кӕнынӕн. Раивтой дзы рудзгуытӕ, дуӕрттӕ, пъолтыл сӕвӕрдтой фидар фӕйнӕгӕй аив уӕлцъар. Ӕппӕт коммуникацитӕ дӕр ивд ӕрцыдысты. Сабитӕн сарӕзтой ӕппӕт хъӕугӕ уавӕртӕ дӕр. Мӕнӕр бахӕццӕ стӕм хӕрӕндонмӕ скъоладзаутӕн. Раздӕр зиай дӕр нӕ уыди, хӕрӕндон дзы нӕ уыди ам скъолайы мидӕг. Абон, ӕвӕццӕгӕн, закъӕттӕм гӕсгӕ дӕр хъуамӕ сывӕллӕттӕ исты хӕрой, ӕмӕ сын мӕнӕ цы бынат скодтам. Фӕзынд дзы видеоцӕстдарды системӕ дӕр. Скъолайӕн базылдысты йе ддаг бакастмӕ дӕр. Банывыл ын кодтой йӕ кӕрт. Цалцӕггонд скъоламӕ кӕсгӕйӕ ахуыргӕнджытӕ ӕмӕ сабиты зӕрдӕтӕ дӕр райынц. Рацарӕзтой ма хъӕуы фельдшерон-акушерон пункт дӕр. Тынг базилинаг уыд. Хъаныхъуаты Валя дзы кусы 1973 азӕй фӕстӕмӕ. Куыд зӕгъы, афтӕмӕй фӕстаг рӕстӕг сӕ уавӕртӕ бынтон заууатмӕ ӕрцыдысты. Нӕдӕр дзы хъармдӕттӕн системӕ уыдис, нӕдӕр хъарм дон. Ныртӕккӕ бӕстыхай у нырыккон домӕнтӕм гӕсгӕ цалцӕггонд. Нырма сӕ кусӕнуӕтты нырыккон гӕрзтӕ куы фӕзынид, уӕд сӕ куысты фадӕттӕ зынгӕ фӕуӕрӕхдӕр уаиккой. Валяйы хъуыдымӕ гӕсгӕ, ныры уавӕр раздӕримӕ абарӕн уӕвгӕ дӕр нӕй. Уыди нын тынг ӕвзӕр уавӕры, нӕ къултӕ хӕлд, цартӕ ӕркалдысты. Отоплени нын скодтой, хъарм дон нын скодтой, современный уавӕрты кусӕм. Тынг ӕхсызгон нын у ахӕм уавӕрты кусын, ӕнцон нын у. Хъӕуы цӕрджытӕй хӕсты быдыры чи фесӕфт, уыдонӕн цыртдзӕвӕн алфамблай дӕр саив кодтой. Йӕ алыварс ын сӕвӕрдтой ног быру, фӕзынд дзы къӕйдуртӕй бацӕуӕн. Ныссагътой дзы нӕзы бӕлӕстӕ. Уӕдӕ ног администрацийы бӕстыхай дӕр хъӕуы фарон фӕзынд. Раздӕр ӕй ахӕм номӕй схонын дӕр зынтӕй уыд, Дзуццаты Тамерланы ныхӕстӕм гӕсгӕ. Ныртӕккӕ дзы куыстӕн ӕмбӕлгӕ уавӕртӕ ис. Лыстӕг хъуыддӕгтӕ ма дзы баззад, фӕлӕ уыйбӕрц ницы хъыгдарынц. Администрацийы бӕстыхайы ма сарӕзтой почтӕ дӕр. Нӕ почтӕ уыди бынтондӕр уже махӕн почтӕ ничиуал сарӕзтаид, афтӕ. Уымӕн ӕмӕ семӕ дӕр ныхас кодтам почтӕйы кусджытимӕ. Мӕ ныккалдис, дурӕй амад уыди зӕронд ран. Уым дӕр мӕнӕ ирон пец, ме зымӕгон ныууазал-иу йӕ почтӕйы кусӕг. Тынг уазал дзы уыди зымӕгон. Нырӕй администрацийы тыххӕй куы зӕгъӕм, уыдис нын зӕронд администраци. Уарын-иу дзӕбӕх уарын-иу куы раздӕ, уӕд-иу нӕ кабинетты дӕттӕ дӕр тӕдзыди мидӕмӕ. Уыцы егъау цалцӕггӕнӕн куыстытӕ баххӕст кӕныны фадат фӕзынд хъӕуӕй рацӕуӕг амалхъом адӕмы фӕрӕзтӕй. Сӕ куыстӕн сын ӕмбӕлгӕ аргъ скодтой. Бацахстой фыццаг бынат конкурс «Лучшая муниципальная практика», зӕгъгӕ, уым. Конкурс расидтысты нӕ республикӕйы артаг, энергетикӕ ӕмӕ цӕрӕнуӕтты коммуналон хӕдзарады министрады. Министерство, в свою очередь, Нӕ республикӕйы муниципалон скондтӕн бамбарын кодтам конкурсы домӕнтӕ. Сӕ курдиӕттӕ конкурсы архайынмӕ балӕвӕрдтой авд муниципалон сконды. Дыууӕ дзы конкурсы домӕнтӕн дзуапп нӕ лӕвӕрдтой. Сарӕзтам кусӕг къорд, ӕркастыстӕм архайджыты курдиӕттӕм. Аргъ сын кодтам цалдӕр бӕрӕггӕнӕнмӕ гӕсгӕ, цавӕр объекттӕ сцалцӕг кодтой, сӕ фӕрӕзтӕй куыд спайда кодтой ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Уӕлахиздзауты сбӕрӕг кодтам дыууӕ къӕпхӕнмӕ гӕсгӕ – горӕттӕ ӕмӕ хъӕуты хсӕн. Горӕтты хсӕн хуыздӕртыл банымадтам Мӕздӕг, Алагир ӕмӕ Ӕрыдон. Хъӕутӕй та хуыздӕр разынд Хъобан. 2018 азмӕ цы куыст бакодтой, уымӕ кастыстӕм. Ӕстӕм июлы кӕронмӕ ӕрхӕццӕ конкурсы регионалон къӕпхӕн. Нудӕсӕм июлы министрад уӕлахиздзауты номхыгъд арвыста Уӕрӕсейы арӕзтады министрадмӕ. Уым хъуамӕ сбӕрӕг кӕной хуыздӕрты. Уӕлахиздзаутӕн саккаг кӕндзысты ӕхцайы фӕрӕзтӕ. Хуасдзауты Алинӕ, Каджаты Алыксандр, ахӕм хабӕрттӕ.